Who dey this house? Guardiola! Guardiola! You don die today if I catch you. A little longer than a few minutes later. Hello, guy, how far? How far? Where you dey? How you dey now? I'm fine. Where you dey? Where you dey? Which one be where I dey? Where you dey? Me, I dey my house. I just wan know where you dey. I wan see you. Why you dey find me? Na my guy you be na, my former master. I just wan come see my former oga so that I go fit collect one or two advice. Nothing more. No be me and you see for Etihad? Wetin you dey find me for again? No na, na normal thing. As your former student wey I be, from time to time, body dey do me like say make I see you collect one or two advice. You sabi say we dey learn new things every day na. Guy, I no get new thing to teach you. You don learn everything wey you need. Oya, where you dey? I just wan come see you. Based on former apprentice and master good old memory times. I no dey. As you no dey, where you go make I come meet you for there? Guy, I no dey anywhere o. I vanish. Eh, where you vanish go? I vanish o. I miss. I no dey anywhere. See eh, if I catch you and that your AI robot ba, both of una go vanish true true, idiot. As dem dey play UEFA Champions League now, 1xBet get one pool prize fund of $350,000 wey dem dey share give people wey bet on top Champions League. Dem dey call am Lucky League. If you wan follow win some of that money, first go register for 1xBet with our promo code GNEXT. Dem go give you 300% bonus on top your first deposit. Come go the Lucky League offer page, press take part. Bet on top Champions League matches with at least 4,900 naira. Dem go give you promo tickets wey you go use unlock club achievements. Come follow for their super prize draws inside the offer page. Make sure say you bet with sense o. Good luck. Oga Fire and Oga Mourinho, una welcome to the show. Thank you, Kobala. Kobala, how you dey? I dey fine, sir. Mourinho, I hear say Galatasaray don welcome you into Turkey League with a befitting scoreline. You no go mind your business, abi? You no happy say I don start to dey watch Turkish League because of you? I no send you. Dey there dey chook mouth for other people matter. Where your fellow Italian coaches don dey collect coaching work for Saudi. Oh, sorry. I forget say nobody go gree hire you as coach. But you fit do other work for there o. Dem dey pay well well. Dem tell you say money na my problem. You wey dey inside the cycle of sack and dey hire. E be like say your plan na to go dey park bus for every league for Europe. At least e better pass joblessness. Speaking of bus parking, Oga Mourinho, how you take see Oga Arteta bus parking skills for the second half of that their match with City? You approve am? Dem try, but dem no park am well. Because if to say na well parked bus, City no for equalize. Nya, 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 nya. City for equalize. You, when last you park better bus? No be so so collect you dey collect on top your bus parking? Wetin this idiot dey talk? You see people wey dey 10 men dey try park bus against Guardiola Man City. Concede only one goal. You dey talk say dem no park bus well. Dem park bus, but no be absolute bus parking. That one man down sef suppose help dem park absolute bus. You no see Chelsea versus Barca for that 2012 Champions League match? Na so dem dey do am with one man down. Even sef, na defender dem give red card for that Chelsea case. Speaking of Chelsea, dem thrash West Ham 3-0. Oga Sarri, how you go rate Maresca since wey he join Chelsea? Maresca na Italian with Italian football mentality. If you come add am Guardiola masterclass coaching ability, na this kind thing you go dey get. Na why I no dey surprised with the Chelsea trajectory under that guy. Oga, wait for am. Season just dey start. Him never see anything yet. Even Jackson think say him don finally arrive because of two goals. For the last four La Liga games now, referees don give Real Madrid reach like five PKs. Oga Mourinho, wetin you dey reason about am? That one na normal thing now. If you be referee, you go blow against the person wey dey pay you salary. Try am now, see whether you no go come join this jobless Sarri. So na me you dey use catch clothes now, abi? But na true now. Whether na you choose to decide to dey jobless, that one no matter. The fact be say you dey jobless. You no get work. No problem. When I start my own, na hold people go dey hold me. For Bundesliga, Oga Kompany dey use Bayern Munich demolish anything wey him see for road. And contrary to most people prediction, him dey headbutt anything and everything wey dey him road comot, even for Champions League. E don make some people talk say him dey go headward to carry the title. I swear to God, I underestimate that guy tactical headbutting maneuver. I no know say na reinforced concrete armor dey him head wey him dey use demolish everything wey dey him road. Me na 23rd October I dey wait for. I wan see where him go use him head knack Barcelona go. Make we go back to that Man City Arsenal game again. Oga Ferry, wetin be the key takeaway for you for that their match? My key takeaways na say the difference between Man City and Real Madrid na say Man City dey sign contract with referees per game, while Real Madrid dey sign contract with referees per season. Secondly, I notice say if you frustrate AI too much, e go start to dey misbehave. E fit even fight you. Na why AI dey very dangerous for this world. Na Haaland you dey call AI? I think say na robot dem dey call am. Ode. Two of them no be the same thing? No be the same thing, joor. I know say new things and technologies dey hard you to understand. Na why the bus wey you dey park since 2010, you still dey park am reach now. No improvement, no change. Your grandpapa there, idiot.